Yeah, baringa bafethu siyabezwa. Hey bona bafethi naspoti, barana impumalanga. Yeah, sas bahlanye. Baringa nge-top 10. Ayikho lena. Bayikhethe bangobani top 10 enganayo ironza. Sure, once upon a time baleli promoter ngicela ukuthi ngibooking shange stories ngahlangana. Once upon a time bengidla ngekota bekungekho benendaba mfethu izinto zingahlangana. Uzwa ngikuhlelekele impilo engiyiphilayo ngisikhethele ngisazoyiphila, I don't need your opinion. Ivari nonke niyazi kudala sishukumisa ikasi sifika yonke indawo sometimes but asimfili lona. Noma bekhetha besihamba sicela ukuperforme bengasifaka ama-promoter but imiyeke uyazi makhetha lona. But nonetheless ikasi ngishilo ukuthi ngibest you can deal with the rest. Udlule ngapho uthatha iskill boy. Bengicela ukunika ivari ukuthi ngiyalazi ivari entek ivari roza ngapha nguqoqela ivari. Uyeke ukuhamba manga usitshela ukuthi uyalazi ivari kubena unali ivari vula indlebe ke ngikutshela ivari. Bengicela ukunika ivari ukuthi ngiyalazi ivari entek ivari roza ngapha nguqoqela ivari. Uyeke ukuhamba manga usitshela ukuthi uyalazi ivari kubena unali ivari vula indlebe ke ngikutshela ivari. Yashunqa intuthu ngesixhosa ndishushu nelanga lasempumalanga lifuna ukuzenza mina njalo ngezwa naringa nywenywe nge-top 10 empumalanga. Uyikhetha njani i-top 10 engenaronza lapho ako harder and harder kuvuka amakwala nge-4 bars eshisa bheka ngeke uyidinga i-100 bars lapho ozuzojoyina amacala abasazoyifila mayidlala ngeke siyeke soshosholose until the end of time. Asibalabali siyasipana asikakakali siyabhala futhi mina ngikwazi ukwenza imali ngawugqokanga ithayi. After le verse ngizolidala kuyocada ukuthi ngimdala kwakudala ngilepha bang-accuse ukuthi ngihlala ngihayi. Bengicela ukunika ivari ukuthi ngiyalazi ivari entek ivari roza ngapha nguqoqela ivari. Uyeke ukuhamba manga usitshela ukuthi uyalazi ivari kubena unali ivari vula indlebe ke ngikutshela ivari. Bengicela ukunika ivari ukuthi ngiyalazi ivari entek ivari roza ngapha nguqoqela ivari. Uyeke ukuhamba manga usitshela ukuthi uyalazi ivari kubena unali ivari vula indlebe ke ngikutshela ivari. Ngamshasha i-KJV ngathi ngisebenze ku-TV bengenavari nezivara ngimtshelanga ivari. Kanti siyodiba nebhanana bese ngiphethe omunye ungwana ngathi ngiyaphutha bese kulate laphuma lonke ivari. Le mpilo esiyiphilayo ingozi akusenasibhutshwa kusela isithothi imfura ekasi siphenduka i-antidote. Ke lena ngenzela umphakathi sitholele ma ungathakathi ma unekwali siyohlangana ku-next episode. Babuze mina ngiyi-goat I don't belong with the most. Life i-moving hlezi ngihlahla amehlo ngihlekhile i-coast. Mfana lona uyabheda nengoma zakhe ziyabheda. Anali ivari ningakho nhlezi ngikhuluma umuntu. Bengicela ukunika ivari ukuthi ngiyalazi ivari entek ivari roza ngapha nguqoqela ivari. Uyeke ukuhamba manga usitshela ukuthi uyalazi ivari kubena unali ivari vula indlebe ke ngikutshela ivari. Bengicela ukunika ivari ukuthi ngiyalazi ivari entek ivari roza ngapha nguqoqela ivari. Uyeke ukuhamba manga usitshela ukuthi uyalazi ivari kubena unali ivari vula indlebe ke ngikutshela ivari.